Oh sole mio, e sta in fronte a te. Babba mia! E che giornata che è schiarata! E che botta che ci pigliato! Ma Ricky, tu il russo l'hai proprio visto? Ma perché ci stava un russo? Io non l'ho visto proprio. Come non l'ho visto a te, ti sei nascosto come un sorice sotto il muro. Ah, a te ti erano a fuoco quando sei da con noi. Ah, dimmi una cosa, sono chi che mi sono nascosto o se tu cose ma non l'hai proprio visto? Ma perché? Da Eh. quando in qua? E l'otta mattina a Napoli si guardò semaforo. E poi fra mezz'ora c'era per un negozio, perciò non mi fa perdere tempo. Oh, scusate tanto, non sapevo del vostro nobile impegno, perché che già fatto? Ha già pure affaticato. E non sta scritto a nessuna parte che mangiando un succo con te, perché tu sono io. Vedo, ma mi hai scocciato proprio. Eh, Chiamiamolo vigile, che non mi chiama ragione. Preso, preso, bene, chiamare subito vigile, chiama vigile. Buono questo. Ah, chi ha chiamato Topolino ha qua? fatto pacco io. Oh, scusa, io vedo confuso il telefono. E sto chiamando io. Ti senti spiritoso stamattina? Da quando in qua ci sono stati vigili da queste parti? Hai ragione, io risulto sempre occupato. E te sto dicendo, qua i vigili non sono mai stati. Tutt'al più possiamo vedere un testimone Ma oculare. quale, ma quale testimone, testimonianza al tribunale? Ah, io essere allergico a queste cose, eh. Allergico, come allergico? Non mi domandate niente, che non ho visto niente, non so niente, per carità. E poi qui in Italia non avere neanche permesso di soggiorno. sì, Io sì. qua stare come ippopotamo. L'ippopotamo, ma facciamo con zocca. Ha Come parlato fa? l'africano, ha parlato. Tanto zitto tu. Facciamo una cosa. Eh. Dimmi quando arriva a botto e stiamo fare. E te pare? E ci abbiamo appiano un bello caffè. Vabbè. E vieni pure tu. Grazie signore, anche cornetto. Io avere tanta fame, povero Ma qua comunitario. fame, che vanno solo i soldi. Uè, ma questo parla sempre mio, cioè, ma prendete sputo in faccia? Sembra Fa di buono, buona eh, la fa verità buono, sto fa paletto. buono. Facciamo una cosa. Sì, Visto che tieni tutta sta fame. Tanta fame. Oggi tu mangi con me un bello piatto di pasta e fagioli. Pasta e fagioli buone, pasta e Che fagioli. fortuna. Oggi mi mangio pasta e fagioli. Che fortuna, E mi mangio che fagioli, fortuna, no. Ah. Parole, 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 soltanto parole, parole tra noi. Parole, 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 parole. Oh, oh, ecco ne parliamo a fare. Addosso, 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 addosso. No, tu ti devi stare zitto, che da stamattina mi hai riginito tutte le cervella, basta, basta. Signor, Eh. ma ci vuoi? Ah, ma voi siete l'inserviente. Ah, ma vi sto riendo. Ma che decidi? So che la signora Maria. Mari, Mari, il cappotto lo fa via. Ma lei è brava. Ma lo stai fottendo una guaglione qua. No! Voi dovete sapere che la ragazza... Grazie, grazie. Quando era piccerella, poi gli nutro a me faccio. faccio. E a così rimane. Poi basta che la guardate intensamente. Same. Tu so. Oh. E poi ogni tanto per far calmare le do due gocce di Novalgina. Valgina, Valgina, Valgina. E che ti credi le ha chiuse. Sentite, io sto cercando l'avvocata Stubale, voi sapete? Sì, sei caso terzo piano. Però ma signor ci sta, è chiuso Quirinale. Rino! Tu è sorata. Allora io vado, eh? Venga a rotto. Già, Diana, da udienza. Parole, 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 soltanto parole, parole tra noi, parole, parole, parole. No, no. Maro! Signor, signora, Maro, si ti aiuto per mamma qua. Maro, vado scordata la pupata. Oh. Scordate, posso guai ogni tanto me la già scordata. E bridare ora in mani, No, per signor. carità. Arrivederci. State papà, noi, ciao, ciao. Ci vedi male, capito? No. Tu commossi! Ma ciao, mastico, mi sto capendo che sto, sono a te, c'è, dire un tornacchio. Oh, che mamma ci voleva stamattina solo Pokémon con me, poi fammi stendere sti panni prima che si ammappina il tempo. Signora bella, signora cara, posso comprare accendine, fazzolettine e tante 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 altre Uè! cose. Paura io! Doppia paura! E tutti i giorni sempre la stessa storia, e viene fuori il palazzo mio. Oh, palazzo, ma questi si chiamano i vasci. Ha ragione cosa qua, questa specie di signora. Tu non abitare palazzo, tu stare piccolo e portuso. Ehi, fatta coi, ma tu facci freo, portuso, pure le pulci addosso. No, ma poi rica, debellina. Rico, ma voi ero l'avete lasciato. Plepo, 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 plepo. Ip! Oh, cavolo! Oh, cavolo. Mi pare proprio la regina Giovanna. Mamma mia, signora, sarà a prendere rincorsa. Margaret Robuvero preche. Essere diventata pure vacca. Sorota. E mamma. Ricky, zallanuto. Tu vedi che io sto passando, no? Che fai? Ma un punto pollicione non fanno che fanno con l'acqua sul fondo. Ehi, prima di tutto zallanuto dice a sorda, hai capito? E poi non l'hai visto che stivo passando. Niente di meno non mi hai visto. Eh no, no. E che sono trasparente? No, amore Dio. Poi dice proprio che non sei interessante. Come si dice? Sei innoculo. Culo, culo, culo. Ignorante. Si dice innocula. Sono femmina, non so vero? No. Ma guarda che non me ne ero proprio accorto, mi credi. Oh vero, allora accattato un mare lei da mano a suo signore. Comprare occhiali, comprare occhiali. Ah. Ehi, ma tu ti sei accorto come mi sa sacchetta tra munnezza farò lasciami? E vedo pure. Vero, tanto fieto, tanto E fieto. beh, se hai mai visto la munnezza che profuma? E poi senti, io sacchetto voglio stare dove e quando dico io. No, è che ci vai? Eh no, perché si nasce sti mani, una ignorante e una fudente, capito? No, a munnezza, li hai soltanto dopo le 7 di sera. Eh no, annanzi a casa la gente per bene. E ci viene! Sta bene. Ma senti, senti, o vuoi che da cornuta all'asino? Ha parlato a milanese che sta nei panni un fusecchino d'acqua. Uè, sento bambulo, eh! Qual è? Ha parlato la spagnola. Olè, a spagnolo. Olè, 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 olè. Allora, andiamo in là. È fatta allora, veramente, oi, state zitto. E poi una cosa in fondo alla strada con un po' d'acqua pulita che non fate, capito no? È un'altra cosa, è mettere la sacchetta la munnezza innanzi a casa mia. Poi c'è una delizia che puzza solo. Ma senti, senti, ma tu vuoi stare zitto o no? Ma pare che sta a Svizzera. Ma tu ti sei reso conto che in da sto vico stanno i bidoni chi non ha sammata? Ma ma vorrei che problemi sta città possibile. Oh, ma la volete finire? Le vostre urla si sentono dall'altra parte della strada proprio. E se tutti continuano a ragionare come voi, signora cara, e in questo posto non ci sarà più posto per le persone, perché la monnezza ci sommergerà. Ci sommergerà. Ah, meno male! Avete parlato proprio bene. Anche se il vostro canoi mi pare che ha fatto pupù. Proprio perché sto pupè. Ma voi mi ta paletta. Mamma mia, signora, se ne sentire male. Ma che tenete? Che tosse! Ma voi volete essere proprio spiritoso, ma a paletta! E chissà come che l'ha scesa! Io spesso sapete che faccio? O mettere in do panare, o calabascia, e che quando ha venuto i suoi bisognini si mette una